Peparannya Pubursu baru Magiu Mabusek Dihadoli Nabi Peparannya Putebal Songori Nang Dongat Tuhu Nabi Nadong Siatarutu Songori Dongat Tuhu Nabi Nadong di Marangkeleo Roma Hamu Dongat Tuhu Roma kita. Jadi mulai maka
salunda mahamu padohi kami taringot parbuai nang pinasahat muna dohot gatini ilumanetek nang pinasahat muna dalan muna tutu mangido bata anggiat tutu tibu tarapul nyo salhunna hamibona ni hasuton jala marhite di ulota di bagasadarion tung macelas rohanami di salhunna dengan ni bahasa dohot ulini ari salhunna holan maulate dori sidohon nami molo tungpe akaraja ni hula-hula salhunna mahum padohiami soni pe hatana boy huwe kami dinamat jalo perbue songoni nang aka napinasa nya kay boto nami lain nami maule ate saya debatama napasahaton manggati salhuna tu aka arina mangiut songoni marajani hula-hula. Sian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara, niuluhun ni Pak Asisten Pemerintahan dan Kesejahteraan Rakyat, Madaboto Kamuna, di siala naung marujung ngulu, naburu namion, nataha haulongyon di Joutu Hatta. Upatu pahami sauti kacara. Diamuna keluarga besar Utasuit. Dison rodo kami ale-ale muna. Sian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara. Nabarjulo upasata mi majo turut berduka cita. Sian Bupati Kabupaten Tapanuli Utara Bapak Dr. Andus Nixon Nababan. Namangiut di lainame Dopak Utasuit. Di arena salpo tutu nunga dialap tuata ina nata holongi sian tonga-tongata sian tonga-tonga muna memang nunga di pasar tuata umur nagajang kurang lebih 70 tahun tu inang nata holongnya jelas sedarion nunga di baik kamu adat parsari matuaon saur matua parsaur matuaon ni inang nata holongnya mangido hame tok tutuhatta martua de bata asa amatta de batama namangaleon pasu-pasu nasumurung di hamuna sudena goparan ni na tua-tuaon manak tu dia untuk kamu mangalaka tok tong ma di ramot itu. Pak Bupati adong songon gatini ilumanetik pasaton nami anon tu hamu keluarga. Imajo buah-buah sih kami kupasata ma tu hamuna. Gabi majalah horas. Moliate gudang jala moliate situtudo rohanami di harorona dia palatikyon. Terlumubi mana hormati kami Pak Asisten Pak Bal Simanjutak nang songoni Pak Kabak Kesra, nang songoni mengwakili kantor camat Kecamatan Siborong-Borong, dohotaka ale-aleku akabakku dia palatikyon rohamuna laho mangibati ima na laho pasidukon ari-ari ni natutuon. Di sialani madok moliate kami di haroromunaon pos dorohan nami pangiduan nami sian saluhu na keluarga paparan ni natutuon ima paparan ni pujonatan borulu baturuanon asa buak kamu hami di tangyang muna asa anggiat ima ulaunon laho di ari parpudi
laho pasahaton ima paujukon ari-ari ni natuatuon asa dengga merdalan nang songoni dame rohanami di paparan ni natuatuon. Alani dang terbalos sami burjumunai dang terbalos sami akadenggan ni rohamunai. Terlumowi ma di Pak Bupati Tapanuli Utara memang berkomunikasi kami do beliau ipasahat do turut berduka cita alai dokon alani pertikian mungkin Pak Asisten dorang gina tidak apa-apa lah Pak Bupati. Alai disadarion di Patuduon Pak Bupati do holongna tua usah diri terlumowi ma tu keluarga ni paparan ni natuatuon. Alani sah matabi nami titik rindu untuk beliau. Nang saluhu nama tu aparatur pemerintahan Kabupaten Tapanuli Utara, saya sehat ma saluhu na lama bangun Kabupaten Tapanuli Utara nang songoni untuk berkarya dan berkelanjutan. Pas dora nami tangyang nami tomata na martua debata, saya ditatap Tuhan ma akka nguluta dia pala sadarion. Ima naboy tarpasatami molo tungadong digijang ni hamulateon pasahaton nami do alay tungpe holan hata hamulateon upasahatami tuhamuna natutuan nami naong ro laho tuulaon parsarmautaon ni natutuan asima roan mata debata di pasu-pasu ma ngoluta butima nang songonima sa tabi di natutuan nami pasahaton nami do jabar nawalgay tuhamuna. Jadi song ini dorong nami Tuhan manakon nami nong dison di dahamu dohami bona do tulang bona ima tulang muna dison hubak kami do ulus sitorop rabu ulus nagajang dalam tangan ngami do Tuhamu asanggi tuar namang huton di budian na boron tugajanga murmuna utorok maka paparamuna pas-pasuan yang mata nomor 2 di bata dang nilai niluson na upasa time to malai ima tayang ngami Tuhamu asa tutok kami pas-pasuan di bata di budian na boron tuakar namang huton dari lasmar Tuhamu na disi don naima Tuhamu pasay no puta si tubu asa bitang mana rumiristo punna sumorop iduluk ipu tua asima rohan di bata di hamu sasuton anak di hamu ris boru torop donga mumai satu nasar madua emba tutu hamis jon yang goli tu hamis jon isi jama polang horas jalagabi hamu na tinggal di bona pasogit horas jalagabi hamu toktong na tinggal di pangarato kamu so tu hamu suri hamu sasuton dumobi parna poron sah mamu horas jalagabian Padoto. Ido pas. Jadi oma amang na balon nami. Gabi mang gabi. Siajur mula topa. Baik damang di hai mula baik matu godak sopa. Lihat langsung soma pasatan yang dulu tuamu. Kalau jom dia topa.
pasu-pasuro di hamu. Ima di pasu-pasu hagabeon, hamoraon, hasangapon. Song ni nagsigajang umur, lumubi mahabisuhon na siya tuatay. Ima tutu Atong tulang. tang ima amat tarebata. Di ma di hamu na pasu-pasuna, na maragami. Asa rohonon nami. Asa ibur-ibur magorang ma, yan na met songon luso pura-pura di hamu. Allah tulang. Turi karena ma akanaw poso. Tupepeng saur matua ma akana tumua. Allah tulang. Asa tubuhan anak ma nasa tubuhan anak kabaninarong tubuh boru ma nasa tubuh boru. Marhasohotan ma akana marhasohotan nasa marhasohotan. Dapotan akapakarijuan ma ya kaparsikola lumowi di hamuna nasa hasuton di akaha na marhamaranggi. Ima tutu Tong tulang. dohonon nami mamita mamasu mamat taribata tuakari na mangiuton. Allah tulang. Di dia ma di hamuna sarani roha asa songolo de dolok kamu na masih jauh-jauhan sauduram mah metok tu dolok sauduram ma nang ditoruan Ima tutu si tulang. marohani to hattai asa horas mahmu di huta horas nang di balian horas mahmu di juluan horas nang di jayan horas mahmu tong na di bawah pasogit song ni manangakana di pangaratoan Ima tutu atau tulang. masih marohani to hatta di sahap pemari hamuna ya nakok pehamotok tu dolok saya lapotan na pepagana lomak mahamu ya lau pehamotok tu toruan saya dapotan mual na tiyo mahamu ya tinggal pehamotong di nahornop saya dapotan pesalongan na lomak mahamuna Ima si tutu marohani tadi sahap pemai tu hamuna saluhuna sado pak mahamu tu habis saran tu dal matu hasubdutan dapat matong di hamuna kana jinalahan jupang matong akana ni luluan Ima song ni tutu tulang. mahata molo pasanak kang ngadibain dahahang sianon tung ipe songon naman ni puli hata siya kami atas nama Opudorkas. Atas nama Opudorkas. Opudorkas. Jadi pete jauh. Molo tuha mo nope. Asing goma tulabona cerita. Ada piso beton. Jadi ba songon nahurok kono tenggo ayon naing toka si hobar ro sutung ka pilih mangaliak ko. Alana gurang ko pemasam. Ido kan? Opo permi. Opo labat hala opo labu buisir tahe. Di bagasa tikyon. Pasu-pasuan ni hula-hula nami yang matutu hami. Las di bagasa tikyon ma. Hami maniuk-niuk hula-hula nami. Sopan nami. Baik kamu ma amang alang-alang dairi. Mang nawalo nami. Dami. Damang dihami hasatan las padumu ma tugodak tiyo.
nani hasuhuton. Buados nini tahitta. Kapasar Rapsudai dohami jongjong hula-hula muna. Pajaitan dohot Lipong. lipong dohot majutak dohot Sihat. hula-hula namarra kami. Nadohot dohami marhabut ni roha. Di pertuaun ni inata naung jumulo motingon. Laos disod dohami paribamu amang. Mangihuton uduran ni hula-hula nami, hula-hula tak pajaitan. Jadi sidohonon nami tuhamuna koparan ni dainangon asa martangiang na mangulu mahamu. Tuhat tade batado si jai si leot tua. Horas-horas mahamu di parorot. Matutu. Asa balgati ang iruma. Ubalgati ang isopo. Nung gabi o pumuna. Hasehatom may do gadyang iumur di hamuna. Koparan ni inang nang jumulo montingon. Ba manang nasong dia piano partordinga. Ulos na huwag kami. Dos maroha muna macaloy. Manang nagwisi hasatan. Saya tu punami persanggoman. Ima atas ya kami. Puasa tami tu hula napasok. di amuna rajani borunami kubuat kami do ulos 2 hala amang manon na mangalehon mamasu-masu do mangalehon ulos holong tu anak kon nami dison bae ma amang godak pasu-pasu so pasu-pasu kami anak kon nami do godang liati.
di kami. Bodak si Tio i, tu bodak kasahatan. Gabi. Baik, Mamang. Kami hula-hula muna. Si Jalo soba-soba. Tusokonope akarajani boru parjongjong ngami. Takasoni boto hamuna. Molo hami hula-hula munaon. Sodik partuburo. Alabe hama bayo nakarajani boru. Saya masuk-masuk mamata na molo. Ulo suri-suri na gajangi. Tulule barma patupon namin. Sana may titiroy man na maranak titir marbor. Asa daw dapat sa kena tua-tua. Asa tiyoin na di sumur gajangay di bodar. Asa si gajang umur hamu tuak kali na mang jala akasi toro pinopar. Matutu tulang. Langsung lima. Di hamu parmusing abi. Satawi tulang. Ada orang so di jalo tulang, godang ni tulang. Di dosine rohanami dohot bonani hasuhuton. Nah, bartusi. Tolu. Alailas di bagasa tikion marite ulaun saruma tua ni inang udah nama di bagasa tikion dak sudat inna pulang angko suka bisa kebalia dak sudat makaraja nami tung songot dia be sobani nami dinalao manoba-nobamu jadi itu amang permusik nami neng roba manoba hula-hula nami baik kamu mana bartu sih.
Marbunga-bunga tangan namin siya sinuripinahan. Doa kagawin na ni ula muna to akka namang yun. Daw matutuson na kanula tua asapin natin kujurma di topi-topian. Tu siyaw mga laka tu si marapotan akka persaulian. Ima tututulan. Langsung lima di hari sadarion. Dia ka hata nauli hata nadenggan. Na pinasaha ni akka hamu akka namar donga tubu boru akka ale-ale terluima dirajan yakka hula-hula muna. Asa hormo sitik kota dunga tu sapang nawalu. Parbutuha mga lilit parmata mga lualu. Tibalia manggaga di huta marngalu-ngalu. Hata panggabe perhorasan. Na pinasatwa muna apyo muna may martongan ijab. Ima tututulan. Oras ma dalagan. Pasa manggi. Perjulu ma ibu tota. Tapakilala hodo asi doho dengan bahasa ni itu hata ima boy dengan mardalan ulaun para daton para saur matuaon ni dainangon sian namoding sahatu paujung hari-harina di bagasan sadarion sudenai dang alani gogonami ala itung padonganion ni tuhata doho salhuna marhite akatangiang ni namar holong ni roha tuhami keluarga besar opung Jonathan Dison tu salhuna kadamang dainang akan tua-tua nami naungro marholong ni roha madulo kami di ulaun sadarion tung mau liate godang mahu pasakatami debatama nama ngaramoti doho nama masu hita saluhuna bamolo tumpe songoni hata pangapuon sian hami boru basaluhuna ka hata nauli hata nadenggan na kujalo hami poda nauli na arga naung pinasahan ni saluhuna kana tua-tua dongan sahuta keluarga nang saluhuna wapu hami mai martongan ni jauh batama nama masuk hita mau liate dihamuna nahu hormati hami terlumubi ma perjolo pasaton nami ima tudonga sahuta nami tudonga tubuh nami nang songoni tuakka ale-ale nami nangakka pariban nami nang ma umarga mapasaton nami parjolo persatabian nami marsobah kami 10 si majujung pa 10 sadaos barsobah kami 10 jari-jari pa 10 sadaos si majujung tuamu akka si raja ni hula-hula nami dia pala tikion boy tutudenggan ulaon ima pertuaon ni na tua-tua namion o pujo nata boru disaluna yak kamang raja inang soribada ala ni akka denggan ni holong ni rohamuna nang diakka ala ni raud ni akka perdonganot tado saluhuna dohotaka perjepangan di pertanyaan atta tua mata na martua dewata boy tutu mulai mamuka satu na paujukko kita dia palatikion ima diari tokin nari naeng pasahatot tama na tua-tuaon ima mardolok-dolok na tibo alani maposroa nami dia muakka mata raja nata soripada alani akkatang yang munai pos doroha nami sai tuhatta mana-mana tab di tonga-tonga ni ngolu nami buak kamu mahami di tang yang muna nang songoni hutang yang kok kami mahita saluhuna na boiro dia palatikyon ima dinalaho mangadopi ulaon ima persaurmatuaon ni na tua-tua namion dangaro ngamang rajai nang soripada naboy tardokok kami solain ni digijang ni mauliate alani salinay urokok kami mauliate marihamuna saluhuna terlumobi ma hula-hula nami di apala tikyod dope nang songoni madonon nami asa songon hata ni na tua-tua asa turtumain na dur tio-tio main na lote
hata na pinasaan niya muna sa luhuna, tangiang nang do takkapoda siya kamula-ula nami. Sayo nang matong mo ba, sayo nang mamose. Asa juma ni sa pulupito main dati juma ni sa pulalu. Hata na pinasaan mo na yatong tuhami, sayo nang mamuba, sayo nang mamose. Di masahan na dia mga raja nami, donon nami asa saat sa ni solu, saha matupatian. Dia pala tikyo di burian ni natutuan, diari marsogot, asimat tong rata tanah mertua dewata, sa dilewa matong dihita, saat horas jalagawian. Di mata nami tuamu, songot dalan nami marsoba, doh mga puhatamuna, dihamuna ak kahula-hula nami, mauliate marita, tapuji ma tuata. Kita ini berduga buat saudari Sinta supaya nari himne. Selamat berjuang, 1, 2, 3 ya. Selamat berjuang kami ucap. Terima kasih buat keluarga yang sudah memberikan kesempatan untuk terakhir kata mengucapkan turut berduka cita buat keluarga Bang Anda Dompa Utasoik. Sekian dan terima kasih. Akhir kata tinggi man, tinggi ilmu, tinggi pengabdian untuk Om Nesungsing. Shalom. Shalom. Jadi sembari kami untuk beracara keluarga untuk perpisahan terakhir untuk mama ini ya. Oke. Oke, sana aja saudara.
hati rohani. Jadi lima cara terpilih Mulaha si monang-monang mah sarupa tung tulu hali be tu nok pitu me asa tung denggan asli asa si monang sarma dua ni na dua namion baik damang ma musik na partusi si monang-monangi tulu hali ya bye bye. Pasahaton nami di son sosial ni huriatay. Hitaro mabain aturan ni siya dos ni rohani huriataw doy pasahaton ni. Didia adian na sundemahi sabulo nito di didia doi. Nito di dison di tano ni jelma na mardosaon datung di tanoon di surga do dapot sabulo inon datung di tanoon di surga do dapot sabulo inon. Datung di tanoon di surga do dapot sabulo inon. Datung di tanoon di surga do dapot sabulo inon. Audo haheheo dohot kanguluan ninna Tuhan Yesus na manguludo ganup na porsia diau atik pemate ibana jalarang mate be ibana rodi saliling nililing na amin martangiang mahita ali Tuhan debata amanamin na di banwa gijang nung nga dilehok ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami jala di panguluho do ibana asa dapotan hati gorad dohot hanguluak kami asi maroham dihami saya jari jala apuli mahami asa unang madili hami ala naung di jauho dongan namion patugu mahapur siyaw nami jala pabenget marohan nami makirim di hanguluas sugut asa unang mga dungi hami songos si pilibegu naso marpakirimoni saytay ti marohanami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami na marsigat tuktuhodo hami sahat rodi hasusuda ni bohal nami amin
Dehamu keluarga besar tininggal honni dainang nata padu-padu dison opu Jonathanon. Hatan itu hata namar gugui hok kamu. Di tonga-tonga ni naung jumulu di jauh tu hata dainangon siak keluarga anak siat tonga-tonga di kuria. Huenet tamido siat Yohanes bidu 14 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Songonom ma tersurat di si. Unang mabosaro hamuna porsia mahamudi di bata jala porsia mahamudi au torop do ingana di bagas ni damang outsoi dohonok kumatu hamu nalau doau mangaradi ingana di hamu jala lau piau mangaradi ingana di hamu sai mulak doau mangalap pamu asarap pamu doho tau ido sahatne turbuki. Nomor 334 ayat sada. Nasa jolma ikon mate ikon mago sibuki. Nasa jolma ikon mago sibuki. Pangolo ikon mate asa tondenggan muse. Bake jela iko do malake asa sogot bangkiti itu hasang apon nai. Asari la